بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد الأمين. حمد السناء جخدي عرض عزمانا خدای مگیا رب العالمين عز وجل را. صلاة و سلام رب عالم لسر درمان دردا سلطان گلا شوان امت پیغمبر داویه هم رهبر ریامه دنیا هم رهبر ریامه جنت لسر روح حضرت محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم را. سلام رب عالم لسر جماعت مسلمان عزیز اصیل زیده قدرگران را. رحمت رب عالم لسر مری جماعت حاضر گیار را. بالحصا رحمت و مغفرت رب عالم لسر برای منی فردون رحمتی را به الله. خدا عز وجل وی انسانی بالرحمه خاشا بکه، رب العالمین به جنت خا مشرف بکه، رب العالمین جه عذاب قبر ستار و محافظه بکه، رب العالمین روز قامت وقت گو حساب هاتن دین جه آر جهنم حفظ و محافظه بکه. سالا چونی باب خوا وفات کرد، هی سال جی کره خوا فردون وفات کرد. خدای تعالی دست هر دیال جنت بگینه هفده. دردکی وی مزن هو، درد وی درد یک پیغمبر و که زوا یک پیغمبر بوی دردی شوتی و که زوا برای منی فردون رحمتی جی بوی دردی شوتی. ناوی وی که زوی تنونا اولادا و پر خدای دخواست یا ربی تو اولادکی مدی. نولا حضرت ابراهیم علیه السلام لبر رب عالم دگریا، اما خدا عز وجل او نعمت جحر نعمتی شیرینتر نعمت کزوی نعمت اولادا بوی تعم کرن ندا. انشاءالله رب العالمین لوی داری پی تعم کرن ندا، لآخرت پی تعم کرن بده. جماعت مسلمانا خدای تعالی ج خوجه موان راضی ون گوتیه دعا بکی، اما و راسی بخوازن گاوا بر دعا هاته کرن. مل حسن ارتوشی ج شرناق بیت الشباب و مولودا یا ذکریه گاوا بر دعا هاته کرن، هما و پرک او دعا فهم نکر. سببی جی از دخوازم شونه دعا دشیرتا لوی نفس خواه عاصیه گناهکار بکم، دشیرتا جی لنفس و بکم. خودی تعزیه جی گاوا بر هات رجا کرد بو هما قاسی 15 دقیقه دریج بکن. هر حال ده کرسی خاطر جماعت نکرنه نان هنکی درنگ مای. سببی ویجی از مساعده 5 دقیقه 10 دقیقه جوا دخوازم دست مزنا را دموسم برا قصور معاف بکن. از انشاءالله دشیرتا لگند تلفاره که به نفس خواب کم، دشیرتا جی لنفس و بکم. لهیلا شرقی وقت گمد خان لوی داره سیدا کی مه و خودی جی راضی به جمر را شیرت کرد. گو گو روکی تجی بوی خوجه تبوی مله تچوی گندکی گو جماعت که تهبوسه موی از چطو دینداری جماعت خازیده بکم. برا جماعت مهین زیده هر جامی وره، برا جماعت مگی اهل 5 وقت نمیوه، برا هر نه حجه ورن، برا بهو سگر بردن، برا دیندار بون. پر زیده تمحی دینداری مکه اری دیندار بری هر تشتیه. اما گوت چوی وی داره برا هدف و غایه که تهوه از چطو وی جماعتی جهالت خلاص کرن بدم، بری جهالت خلاص کرن بده پاشه برا دیندار بون. گو هگر تبوانا فهم کرن ندی، توانا جوی جهالت خلاص کرن ندیسه، یعنی تو هنکی لسر بلینج واناو لسر شعور وانا نشغلیسه. اوانا ای چطو بون تزانی ده دنما کون دا ده دورا یزید تا حجاج ظالمک درکت، یزیدک درکت دانه پی وانا چون سر تورن پیغمبر جه کرن. چندکی بره هما ندور لوی دری سنر وال سوریه هی لکوبانی ودی ارگوتکات نعلتا خودیل سر به دگوتن اشد، یعنی عراق شام اسلام دولته. تجوانا پرس کرا تبوتا دین چیه؟ ای بگوتا خودی دین امن. براستی جه دیندار بون همه جاهیل بون جاهیل. یعنی گوت انسان از جهالت خلاص نکیسه پتانسیل اشیدتر اشید. یعنی جماعت مسلمانا گوما یکتش کرن لرضای خوده. Sewa xatirî Rebbê alemê ku me yek tişt kirin se, lazim e hinekî bilînca me hewê, hinekî şiûra me hewê. Em vî tiştî dikine, em sewê çi dikine, hikmetê vî tiştî çi ye, sebebê vî tiştî çi ye? Yanî ku te tiştek kir se di riyê Xwedê de, lazim e tu zaniwî tu çi dikiye. Sewê wê jî zêde wextê we nestînim, hema li vê derê me yek di tişt kirin. Ez hez dikim li gundê Tilfarê ew yek di tiştê sewê Xwedê me kirinî bi we fehmkirin bidim. Erê hûn pirrek zanin ama yê nizanin jî bira fehm bikin. Niha li vê derê devê xocê min sax bin, mewlûd xwendin ne werge mewlûda şerîf li toplumê me li vê bölgê di nava misilmanê me yê vê hêlê de wextê ku însanek wefat dike royê sisiya jê re mewlûdê dixwînin. Pekî mana mewlûdê çi ye? Va mewlûda çira ji miriya re tê xwendine? Di dîn de şûna mewlûdê çi ye? Ez vê hinekî bi we fehmkirin bidim. Ku yaxlîşiya me hewise jî ez ê paşê mîkrefonê xwe dirêje xocê xakim ewaneyê kêmayiyê min çê bikine. Mewlûd di dînê Xwedê de ne ferzek e, ne sunnetek e, di nav toplumê me de edetek e, bîd'etek e, bîd'eteke hesene ye, bîd'eteke rind e, edeteke şebaw e, edeteke xweşik e. Hema ê vê edetê cari cara xeraw dikê çi ye hûn zanin? Wextê ku yekî feqîr wefat dikê, Hukmê xwe tune, nikanê ji bavê xwe re, ji birê xwe re, ji diya xwe re mewlûdekê xwendin bidê. Hukmê xwe tune, ji 500 merî re nanekî çê bikê. Hineke din e werin bêjin ku yaw tu çito mêr î, te nikanbû ji mirê xwe re mewlûdek bikira. Va gotinana gotinê tehlîkeli ne. Meri mewlûdê ferz bûnê, meri mewlûdê sunnet bûnê, vanayê tehlîkeli ne. Mewlûd. Yaziya alimayê ji qelemê beşera derketiye, heyata Pêxember aleyhî selatu we selam e. Ha ferzek hey, ew ferza çi ye? Ew ferza jî elimandina heyata Muhammed aleyhî selatu we selam e. Ê zaten mewlûdê tê xwendin jî qale wê heyatê bereketi dikê, hema mixabin mewlûdê li vê toplumê tê xwendin, cemaat pir zêde ji wê mewlûdê tiştekî fehm nake. Mewlûda Silêman Çelebî, Rehîmehullahu eleyh, rehma Xwedê lê bê, gava berê hate xwendin, devê xocê min sax bê, pir jî xweşik xwend, ez aşiqa xwendiniya wî jî bûm. Ê şebaw xwend, ê hema pir zêde nate fehmkirin. Sewê çi nate fehmkirin? Ê 620 sala berê hatiye yazikirine. Li vê derê Mewlûda Mele Hesenê Ertoşî hate xwendin, ew jî teqrîben 500 salî berê hatiye yazikirine, yanî pir zêde tiştek nêfehmkirine, lazim e yek tişta em bi hevdi fehmkirin bidin. Ku em hevdi fehmkirin nedin se, bilîncê me, şiûrê me zêde nawê. A di diya, hûn darine mewlûda, darine taziya, wextê ku Xoce Efendi dest bi mewlûdê dikin, mewlûdê dixwînin, di ortê de radiwine ser niga, destê xwe girê didin, car cara berê xwe didine qulbe, car cara berî xwe didine hevdu, qasî sê çar deqa li ser niga disekinin. Li wê derê feslê merhebayê tê xwendin. Mana vê çi ye? Va alimê me Xwedê jê razî bin, wextê ku va mewlûda ya zikirin, bi zimanê erebî, bi zimanê tirkî, bi zimanê kurmancî, ziman gî ayeteke ji ayetê Xwedê ne. Hinek însanê cahîl e nezan, wextê ku ez bi vî zimanî şorê dikim, ji min re dibêjin ku irqçî ye, faşîst e. Haşa! Haşa tu derdî min î werga tune. Ziman ayeteke ji ayeta Xwedê ye ku çi toplum, toplum ji çi zimanî fehm bike se, lazim e bi wî zimanî meriv xîtabe toplumê xakê, sevê ku meriv kaniwê yek tişt da di riyê Xwedê de bi hevdi fehmkirin bidê. Ku hîro toplum viqasî şinda mayê se, yek tişt me fehm nekirine, bi me natiye fehmkirine, sevê wê em wanî şinda mane. Gî ayeteke ji ayetê Xwedê ne, wextê ku van mewlûdana hatine yazikirin, di wir de jî faslê merhebayê derwas diwê, yanî di wê derê de qale doxima Pêxember aleyhî selatu we selam dike. Di wê di vir de hêdî Resûlê Ekrem têye ser rûyê dinyê, ji hemlê diya xwe Amîne dikevêye, ji dinyê re diwêye merheba ê hatina Muhammed Mustefayê, Di wê win jî rawne ser niga xatirê Muhammed Mustafa, belkî Rebbil Alemîn ji gunê we re kefaret kê înşeellah. Yanî rawûnê me yê ser niga ji bo xatirê Muhammed aleyhî selatu we selam e, sewê wê em radiwin li ser niga disekinin. Misilmanê ezîz, wellehî dew yek sal in ez vê wezîfê dikime. Derdekî min î giran, derdekî min î mezin heye, ez rind zanim ez ê bi vî demrî, vî derdî jî bimrime. Ez vê rind zanime. Derdê min çi ye? Derdê min cimatê raketî, toplumê raketî, hema hinekî, hinekî qasî pozî derziyê ez karim hişyar bikim. Berê vê nefsê xwe hişyar bikim. Paşê toplumê, ew misilmanê li pê min pênc wext nimê dikin, wana hişyar bikim. Yanî bilîncek bi me lazim e, şiûrek bi me lazim e. Wextê ku me emelek kir se, lazim e em zaniwin em vê emelê sewê çi dikine. Pekî ez ji we pirs dikim, Xwedê hewinî, em royê pênc wextan nimê dikine. Xwedê Teala nimiya we giya qebûl bike înşeellah. Nimê, nimê, temelê dînê, dîregê Îslamê. Nimê, di qebrê de suala ewil. Nimê, kilîta deriyê cennetê. Nimê, nûra misilmana. Nimê, mîraca misilmana. Pekî ew misilmanê pênc wextan nimê dikin. Hele Xwedê hewiniye ser vê nefsê xwe diwêjime. Haşa ne sewê ku ez we xeraw bikim. Hema va derda derdê me giyayê. Nimê dikiye nimê. Roya Eliyê darê camî ye. Darê camî ye sewe rizayê Xwedê. Xoce li xutbê diwêjiye cemaat ez rica dikim ha binêrin em destê xwe di camiyê de hev din. Li goreyê şerîetê heram e em bi hev re şorê nekin. Nimê dikiye sewê ku destê xwe nedê cîranî xwe, sewê ku destê xwe nedê birayê xwe ji xûnê, birayê xwe ji îmanê. Çi dikê ji camiyê berî giya derdikevê ra di wê darê. Çi dikê ew misilmana? Nimê dikê ew misilmana? Dilî birayî xwe yî misilman dişkînê. Çi dikê ew misilmanî nimê dikê? Sewê bihosek erd xûnê cîranî xwe dirjînê. Çi dikê ew misilmana nimê dikê? Hema haşeyî vê cemaetê ehlaqsiziyê dikê, fîtnê dikê, hasûdiyê dikê, fesadiyê dikê, li nigî birayî xwe yî misilman dixê. Yaw qurbane wewim Xwedê înşeellah emrê we dirêj bikê. Yaw va tiştana di nav me xoca de jî hene. Xoceyê xoceyê rîyê xwe serî xwe sipî bîye radiwê hîn nas nakêye xoceyî din li nigî wî xoceyî dixêye. Şêxe li nigî wî şêxî dixêye. Va jî nimê dikêye nimê. Yanî dêmekî nimiyeke bê birîc, nimiyeke bê şiûr mera çê nakê. Hîro çira nimiyê misilmana, misilmana çê nakêye. Nimê dikêye hema nawêye xwediyê merhemetê ye. Nimê dikêye hema derewa ji heyatê xwe der naxêye. Nimê dikêye hema çavekî xar li namûsê birayê xwe yê misilman dinêrêye. Nimê dikêye bi hosek ri berday hema darêye wextê ku erdî xwe yê fisiqa cot radikêye kulwetor taximî cîranî xwe dixurînêye. Nimê dikêye hema di bin nimê re her filîmê her hereketê ku dikêye se. Ji Ebdullahê kurê Mesûd pirs dikin, Tu ji vê nimiyê re çi diwêjî? Yaw di wê nimê nakêye, nakêye. Ewa nimê şerjê dikêye. Yanî misilmanê ezîz, ku me çi hereket kir se, me ji miriyê xwe re mewlûdek xwendin da se, ku em rewûn li ser niga sekinîn se, ku me pênc wext nimê kirin, em çûne hecê, me kumeke da serî xwe, boseke rî xwe berda se, lazim e em zaniwin em çi sewe çi dikine. Di dîn da şûna xwe çi ye? Qîmetê xwe di dîn da çi qasay? Lazim e yek tişta jî em meraq bikin. Ma gî xoce ji me re re bêjin, qey hûn jî misilman in, qey Xwedê aqil dayê we. Lazim e yek tişta hûn jî şopê kevin, yek tişta hûn jî fehm bikin. Xwedê înşeellah vê Quranê bi me fehmkirin bide înşeellah. Pekî mewlûd seba çi hate xwendin? Wê jî we fehmkirin bidim. Mana mewlûdê li vê toplimê yanî diwêjin ku cemaat, gundîno, cîranno, hevalno taziya me diqediye. Em hîro mewlûdê dikine li goreyî şerîetê taziye sêr rone, taziye hate qedandin, mana mewlûdê li vê toplimê vayê. Pekî ji mirin re çi fayde xwe heye? Welleh wan kûr şopê kevin, Mewlûd ne a miriyayê, telqîn ne a miriyayê, mewlûd jî a saxayê, telqîn jî a saxayê, hema niyetê me vayê, Ya Rabbî va mewlûda hate xwendin, ku heger xêr û bereketek te li defterê min yazi kiriye se Ya Rabbî ez ê sewê filênkes hatime vê teziyê, Ya Rabbî ew xêr û bereketê te li defterê min yazi kirî, Ya Rabbî ez wayê, ez hibayî ruhê rehmetî dikim. Aha xwendinî mewlûdê jî meqseda xwe vay, em jî sewê birayê min î Feredûn rehmetî hatine gundê Tilfarê. Li vê derê ji Quranê sûre û eşr hatine xwendin, mewlûd hate xwendin, min jî yek kelam ji we re kirin ku heger xêr û bereketek ji vê xwendiniyê çêbîye se, em xêr û bereketê vê xwendiniyê, vê mewlûdê gî tev ji ruhê miriyê cemaatê re dişînin, ji ruhê Feredûn Rehmetî re dişînin, ya Rabbê alemê tu bigeyînî kî înşeellah. Me'na xwendina mewlûdê jî vayê, Rebbil alemîn înşeellah toplumê me şuûrli bike, toplumê me bîlînçli bike, toplumê me wîjdanli bike, toplumê me ehlaqli bike, Rebbil alemîn înşeellah vê toplumê li dora Quran û sunnetê komkirin bide. Rehma Xwedê li bav û diyê we giya bin înşeellah. Amîn. Ya Rabbel Alemîn we ya Erhemer Rahîmîn. Riya qiyametê li meydana mehşerê me ber mede, me mehêle. Bê hîdayet, bê şefaat, bê kîtab. Ya Rabbî me ber mede ji pirsên, ji sualên bê cevab. Ya Rabbî me û miriyê me giya, me û miriyê te me teva. Bilhassa birayê min î rehmetî bi rûyekê spî derbas bike ji roja hesab. Ya Rabbî me giya. Af û mexfîret bike, sitar û muhefaza bike ji êr û ji ezab. Nola Mele Hesenê Ertoşî di mewlûdê xwe de gotî, Ya Rabbî, min hebin 300 hezar ezman û dev yek demê ya Reb xafil nemînim ji te. Ya Rabbî tu 300 hezar ziman û dev midî se jî, Ya Rabbî min bi carekê, min deqîqekê, saniyekê, Ya Rabbî ji zikra xwe xafil ber mede. Ya Rabbî bira zikrê te ji devî me nekevê. Ya Rabbî înşellah ew zikrê me kirî bira ji pasê qelbê me re pakbûnê re bûyê wesîle. Li ser ruhê miriyê cemaatê, li ser ruhê birayê min î rehmetî, li ser ruhê Pêxember aleyhî selatu wesselam em ê gî tev carekê bi hev re bixwînin. Sûreyê El-Fatiha me'as-salawat.